bagasari chindagera cyane cyonse tikirigento chinsaga nini abantu be county no barenge bagasamburira chinsaga ekyo ituma byane bikairwe chimata toke nagurete kibense nanyorete kiumbe byonse bigasareka igo ngachi ko baburire nda bari bachete naende igoro muisondi ne turagitaga akimo gotiga gaki bintu mugonsarire dirube ngairire mwaye gukunu mocha ko sari kwane bagante ine county ya totoma ntutu atumune county Simba arati totoma ngabate gaki Simba kina muirire ta masakari stadium mutanya kongeresa kende nkie kago nkorera gaki Marieta nenkuru ku Bernard Nyamwaro nde mo director corporate communications Judy Africa iga twachirega iga asomochie bo mugakoyo aiga nyambera ase dam site magega asenge njioko bwatia amangana agenderete igo twasangiringa omugaba na Simba arati najetega iga akaomerana na abana bomuchioyo bakamwachi document chikoro kingo buli mubono obwabo ekiagere county government ya rengororo ya 2014-2012 to 2022 mbali geto mukataba bwoko baka na chibese chi milioni 2 nenusu kero mwaka elinde banyare kobeko buli muba National Lands Commission njajiete ga approve ngo buli mubo no bwo mugakoyo nyagusira igo county government ya Kisii ekaliko mukataba na abana bomuchioyo ngabagendereko bakana chibese ase lease babaete egere babeko bochafuga no moichano nga county government ya bono ekero yachete egacha ekarusia abanyene mogondo ekarete biragita bakabeka ororo naenda abanyene bagacha bakakora egento gekorokunga ogosimeke ndagera ororo ritukoria ijuma Simba arati akarete biragita bigacha gotagora endagera yarenge mogondo na gotegora igoto koboria National Lands Commission amo no director o lands as a county government as a county ya Kisii amo nechi koti cheito na bonse bako egerero boronge bwa bantu toko bori Simba arati asikeri chiko asikene katiba ekiagara emumeri aliete stadium igatebete nganare ende katiba naende nakore ngana neri chiko ria Kenya naende naigerere abantu bamochorire ababate neine giga wono asenge nchia mangana ayo kobori Simba arati nga igatebeti abantu ngana chiko konya abataka narende abataka naigerera abataka wono ochire ochakire kominyokia abataka ngoko bori Simba arati inga abakora obwate twabumanyire amangana yo kominyoka okungaina abantu ngango korore bintu ere mamincha neri chiko bono go bwendere toso erwe erinde tomanye nganga iri chike riri gokora asenge ncho bwato munuro mwansu okungaina abantu nga nkore ndoreri chiko amone katiba ige bwene tutogende court naende buna bono twaimokire tokorwa ngogenda tole court eto interpretation igoro yeri chiko ne katiba ya Kenya nkoboria National Lands Commission nkoboria ne waziri ya lands enyare kobwatie gentege kiagara tayare omwana gosomo subati bomo chioyo litukoria ijuma na asira asenge njio kwegosa ngana Simba arati uranire koba urobole mobwabo atari kobwatia ekatiba na machiko nabo igo na agreement yakoretwe ne county government ya Kisii nkobori Simba arati eri yakaberenga atige kogosa abantu ekiagara tulio monene aseri chiko lakini igoire chinguru wetera ase chikura chiagetwe nando inyore katiba ase article 1 egotebanga chinguru igochira sabantu nabantaba nabwo bagochorete bono obaegerere mbiya mono nje nkoro kumalisera kerubunyanga no mwana o Simeon kegesa no ngiboire gaiga ondo mwana osaba lakini rende nche maite gaiga no se itoko na iboretu na bana ba minto bonsi no baiboire gaiga ko 1949
bono twachete konyora ebiragita bikorema amate iga bigotogora endagera yaito ase eng'encho intwe ntwamanyete ng'a ngwa eserikali kore intwe tomanyete ngwa ito tore korwa emiaka eye yonsi twakinete ntwanya konyora onde ogototebia ng'a ngwa eserikali bagatogora chibando chiaito ebinto ebinge biarenga ororo bigasariwa baka amatoke ekero tokoboria bagateba ng'a etwatoma korwa ecounty government bono ecounty government tokoboria iga omwana ominto ekamati yaito yakure ase eng'encho ya okwegosa bwa omogondo oyo iga achiete korigereria ebiragita akegosa agasoa nyomba akararerania bono igo togokumia ng'a eserikali iga egotokonya gose igo togenderete gokwa mama ominto nere nachiete korigereria engaki ende ekero kiabete ng'a oyonde angire gotoa ngwae chibesa atorikerete ng'a ngotoa arenge na mama ominto akegosa agakwa bono tokoboria eserikali gaki igo twabachorete imo ogotokonya ase eng'encho intwe na abanyonge ntobwati kende naende bono igo tokorengereria ng'a saa zingine aba babwate chibese obo bagotochanda ase eng'encho totabwati chibese ochimate iga na echibando muna ebiragita ebiga chibando chitogoire ororo kamati eye yane achiete korigereria endagera yarenga ororo ekagera akegosa agakwa intwe tweka togotebiwa ng'a iga ngwa eserikali ase ebiragita bikorema aba barabwo echikoro bagochi moino iga kwabona kwabanyene ase eng'encho na intwe onyore bagoteba iga ngwa eserikali aria arose echikoro bachirengi gekogera gatari koba gwa eserikali ase eng'encho gwaito kwabwatete bakaroche na tata ominto muna akwete onde taiya aonereti bono eserikali tokonye komoranche intwe nabataka noo tokinerete anto bwati naende nkende toratebe ng'a nse ito kamati yaito mochari are moswati ominto onde omonene bono oyio tata atigerete omwando abwati oboremo nere taigweti buya tokonye eserikali komoranche ase amarieta nkoru Crisantus nyasetie mogaka nanchera bangi chanete ase eng'encho buna nabeire ngokina gocha buna korwa obwana bwane naigerete omogaka nyene gagigosa oboremo obo inche na omwamate iga bono omwamate iga iga ase eng'encho buna tokinerete ang'e iga nkanoire ng'umbwa iga torigeraneti gocha ng'umbwa inche buna omogaka oyo abeire kare moyo ekero namoroche ase engaki eria yane namoroche omogaka Simeon Kegesa oboremo obo nobwaye bwarenge korwa iga mpaka gochiroche maata ogaeta ase egoro bebe okagenda maata aria roche nobwatire tare ase omogaka tori korwa Karori orenge ekerema bono oboremo obo igo bwarenge bwa omogaka Simeon bono nakumire naende ng'aki ecounty government egocha koira oboremo obo ng'a bono aba mbabwati omaene bwabo kiagera moise korigereria nonye chimbera omogaka oyo osirete embera yaye noera aria na omong'ina oye embera ya momura oye noera aria embera ya omochokoro oye nere aria eyende naende ya omochokoro onde oye naende nere rogoro aria chimbera chire igoro amo ase korigereria chire chimbera inye isano buya buya chire igo tokumeti ng'a kiagera naende onye eserikali getagete oboremo kero kende bakorere emeremo tekorwa request ng'a oboremo obo tobotagete tobakorere emeremo egere botokonye na inwe tobaeng'eria ere abakonye bono egento eki kiagerire kiaretire amang'ana amange mpaka omosubati onde bwegosire okure bono tokumeti ng'a ngekone ki eke togosaba eserikali enene esoegeti egere aba banyore obomaene bwabo na barabwo bakonyeke korwa ase egento eke ase eng'encho mbabwati ase bagochia iga nabo bategemeete oka iga mono ase amarieta nkoroka Pacifica Mwango na obwa omogaka omwana bwa omogaka the late Simeon Kegesa iga noo seito nde omwana ogatato ase efamily bono amang'ana aya mokomboria igoro ya etractor ekorema maate iga intwe oboremo obo twamenyire iga korwa 1949 bono nabo twamenyete buya mpaka abaibori bane muna basirete bakabekwa iga yaikire twagambire ebina bia amarema aya nabwire korwa National Land Commission ekero nabwete Limumba na Minister Moses Onderi mbachete mpaka Nairobi ase omonto okoroka Mohamed Swazuri bagateba mbatageti kong'anya korwa maata atiga torikerana agreement batwakane irube ndiro baetu korwa Nairobi na Mohamed Swazuri koruga au bakandikinse baganteina nkong'akana bare 2.5 bakang'ira gari obisi yabo togaikaransa abanto abange sana bagantei nkong'akana bari chibese nchikogenda kobwatira ogoro gari onde taiyo konkonya ororo nchikoenda obisi onde bwensikire omonto tari konkonya yaikire bono batebire nyatieko bakoire tagataga yabo mbachieti koira nyatieko eyo yaikire ongwa ochire kantara akonyu kende gionsi tindarora bese none eshiringi bono juzi Simba arati agacha maate iga korigereria iga abusie tagataga na imogeti okoboko ngamotebi iga nse ito agante ina renta documents mpaka stadium nkamoruse chi photocopy chionsi pi
nkamwira mpaka stadium agantebi ng'e omonto okorokori mumba orenge CS nkaari mumba koruga aho bagantei nagenda oyonde agantebi bweka Simba arati agate nabosi bwana agantei n'omong'i nagenda oyo osomire amasakara ontebiri genda tocha togambe nechene aba MCA tokogamba amang'ana aywo ago rende agachaka koumora amaraba aya muna koumora inche omae na abamura mbare barenge koiya amagena konkonya barenge ebesa twaragerera minto gaiga bang'a chibesa abamura bari ba chichokora nkong'a barenge chibesa nkoragera narenge korusa abamura bamagena bono ekero umora amaraba aseria abamura bari nkarora rende bono ataraika gocha ngasimeka endagera ngasimeka amatoke ngasimeka chibando nasimekire mpaka chinyeni nkonya koragerera ntabwati sindarusi koro bono ginkirete matega kanyora abanto bagocha abange aketuragite gacha ngachigonchoka igo omomura oyo amagantei nankokong'enta tomanyeti obegete esuti emwamo antebi omong'i nankokong'enta abusa okorema na echafu yago okorema obeka ororo tincheti gokwana ngatira gocha iga nkanyora baimokiri chinyeni chiri chiane bakaimoki iga bagatuguta gochimate nkanyora chibando chiarenge o batugutiri bari gontebi kende gionsi kachaka korera rende kabatai gaki mwari gotiga gaki ninsamora timbwati kende mnandega inche konya ndende tabaiburi bane mnamenyete nkaga timbwati mbere na nyuma kera magena inaro nakaragereire naro nagachera no mama minte nyumba agasali chindagera cyane cyonse tikiri gento chinsaga nini abantu be county no barenge bagasamburia chinsaga echo ituma byane bikairwe chimata matoke nagurete chibese nanyorete kiumbe byonse bigasareka igo ngachiko baburi rende bari bachete naende igoro muiso ne turagitaga akimogo tigaga kibinto mogonsareri dirube ngaire mwae gukunu mocha gosari kwane bagante ine county ya Totoma ntutu atumune county Simba arati Totoma ngabatega ki Simba kina muire ta masakari stadium mutanya kongeresa kende nkie kagonkorera gaki ono inche ngoteba iga kaki serikali tigeto konye nkunyanya azutori nonye bese inari kire tu nanya konyerora kaki to kunyanya asuke maana munanje na yetire chinse kenye kisi ngima kenye ngima na korrebi na Kisumu mbua Eldoret na buire Nairobi na buire lakini sengencha mapwenyenya ya gachete chikorobechi paetaga tigaki bandusi mnabono bagusarie binto byane nche timbu ati bese timbu ati oyungo tamera kaki ngotamera serikali kaki machogusi more kaki usoro kaki muka igoro moto konye kaki tia tu chande kaiga kaki munanche na chande timbu ati nonye ne nyomba zimenyete nse itomenyete yani timbu ati chibese na bwate chiera irenjera haki na kurira umuntu buriro gonkonya kaki kaki president Uhuru kaki president William Ruto kaki nkonye Ezekiel Machogu kaki taraga igangusi moche morore kaki osoro simore kaki mogo cha monkonye kaki nkingo chandikeraga muna tinje tindi mokenya kaki kaki oyo minto bwieka twachete gukura nerega ali akenda karara ali sabukado mocha ali agenderete bonaiga ngakanga ne gosoria arara ise chenkari gukura gochimata ali morogwa baingote unesta irunya gitari koikire botuko okure ncheginkare gukura gochiari bono igang bwato bwaba aba muramba achaga iga baguntisiera munanganya korukisi emetie sita na nde ndimie namba yane ya Safaricom kaenda nkaripoti polisi ngumbu gabo umumuro yonte betie kerago chamorogo bakaite timorochi abigete sweta erembaliriga asokanetie mebuka gachamba kaisko gari agante ina umongi na twakorore irama abera ntune serikali etwaote ina ogokura kuri kwa kura orukisi ga igogende pi bono igo munande ganche timbwati sinkoru na singochi serikali ngotamera muna bona iganyanchu nkoru polisi nko babori akinga ingochi bono korara matanga munali kaga ige kaki tokonye Krisio mbeta kaki nwa abagwakiri bali abanne kaki Nairobi Daniston kaki mogo nkonya kaki osoro inchu gangu sise ino kaki na Machogu morigereri kaki motebie president yenkonye kaki naumire kaki timbwati asinkuru na singochi kaki mbia mono